Asar bidorsing lekthe aphan Asar inghi lekthe arong Asar kebat. Lakha krip likor kanthi constituency dongmukak police stations ka parlo Asar inghi lekthe arong piu tikelangjun mozadar dikaru dongmukak adung het tikelangjun ahawar Asar inghi lekthe arong along Asar anghoi kebat. Alangli men lagi Asar bidorsing lekthe aphan si radatum chidon Asar pen si alangli phansi karbia poho ke lok pen phung pen arak pen man peng pen archupon si alangli phansi Asar inghi arong along Asar anghoi pangni ponlo labang so Asar anghoi kebat ke pangni pon along maya along ka chupa pon pen ka chitong dun babu tok bi SGB a hin pen si Asar kebat pon along tami mai chupa hem phu ponlo lapen alangli hin pen si Asar anghoi tami bidorsing lekthe aphan si Asar inghi arong ke paklar pon pameji aphan arada so atum pen ning che thek long pen chingki chingwai ponlo lapen alangli phan rachadon Asar pen si Asar inghi arong Asar bat pon si kidam tang ar ko cheklo ni phain kor trok siar ni malom si alangli phan Asar bat pon tang lo lapen ke bang thujilang arni antami alangli pensi ronga paklar pon jia phan mesen mi et pen ke do pon hek jia phan alangli pensi tami ronga rada so tum pen chingki je than chimum pon jia phan si ningat long pen chi sik pon lo lapen arna malong si tami ahir jumi ahowang chohang chong duk pon lo lapen karbiang long rong Asar amai KAR AA asonga tumahin pensi chirap chitu pon si saring hi rong Asar ke bat pon long lo Laso ke Japon pa media phan Asar bidorsing lekthe phan si rong Asar arpu Asar inghi rong along Asar anghoi bat pon long pa melu pusi birta long dun lo lapen laso along kaduka we ke thegi ding lapen kachetong dun don rap do anatum pen sitami churan esan chulin pruisi mese non birtang ton pen arjitha Ini yang parke orang cari utalon pun tangan itu sedang kondisi itu. Kembali bapak-bapak si atau merasa aphan malu cipikang tunggu puluh jadi menurut bapak di satu curi poros kembali jadi kedua ke aman aman ke dalam konflik kita po itu panggilan pilih ke alang di sana bidorsing lekthe hello untuk sahai lekthe orang asal lo Itu ini kan option. Oke, rasa ini dikira kita Asar dulu. Yang itu noyo penuh. Pini berta lansing toni kogla domi thakme kurbantu kardon